2025 roku do Farminga 25 dostaliśmy 4 duże dodatki. Który okazał się hitem, a który totalnym niewypałem? Zapraszam Was na recenzję wszystkich dodatków z pierwszego Season Passa do Farminga 25. Aby ułatwić sobie porównanie, przygotowałem kilka kategorii, według których przeanalizujemy i ocenimy wszystkie dodatki. Będzie to oryginalność, stosunek ceny do zawartości, grywalność, moje odczucia, czyli moja subiektywna ocena, a także powiem Wam, co na temat tych wszystkich dodatków myślą zagraniczni twórcy i także zagraniczni gracze. Często może być tak, że na przykład jeden dodatek jest świetnie oceniany w Polsce, a za granicą beznadziejnie, lub też odwrotnie, więc sprawdziłem to wszystko dla Was i dzisiaj Wam o tym opowiem. Z oczywistych względów nie będę tutaj oceniał DLC Magdon Pack czy New Holland CR11 Gold Edition, bo są to takie malutkie dodatki, które można było zgarnąć zupełnie za darmo, spełniając określone warunki, na przykład kupując Farminga 25 jeszcze przed premierą. Tak czy inaczej o tamtych dodatkach opowiedziałem już bardzo dużo na kanale, więc nie będę tego dublował. Dzisiaj jednak zapraszam Was na szczegółową przede wszystkim analizę i recenzję każdego z dodatków, które dostaliśmy w Season Passie numer 1 do Farminga 25. Pierwszy dodatek, który zadebiutował w pierwszym kwartale, był to Nexat Pack. I od razu mogę powiedzieć, że był to dodatek, na który niesamowicie czekałem. Zanim jeszcze został on wydany, to bardzo się jarałem tym, że dostaniemy w końcu Nexata. Testowałem namiastkę Nexata w modach w Farmingu 22 i byłem z tego powodu bardzo zadowolony. Co prawda tamten mod był mocno niedopracowany, ale mimo wszystko chciałem przetestować, sprawdzić i zobaczyć, jak będzie się pracować takim wielkim sprzętem w farmingu. Powtarzałem już to wielokrotnie, grając chociażby w Farminga 22, że chciałbym dostać taki właśnie dodatek lub po prostu maszyny w podstawce w 25. Nie udało się dostać tego w podstawce, ale jak najbardziej w DLC już coś takiego mamy. Czy DLC Nexat Pack był oryginalny? Moim zdaniem do bólu, dlatego że gdyby nie fakt, że mieliśmy namiastkę tego Nexata w modach w Farmingu 22, to mógłbym tutaj dać bez wątpienia maksymalną ocenę. No a tak, dam 9 na 10, bo jednak Nexat Pack jest czymś, czego uważam oczekujemy od DLC. DLC moim zdaniem powinno przynosić przede wszystkim oryginalną zawartość, której nie ma w grze, która nie ma swojego bezpośredniego konkurenta w maszynach z gry czy w różnych funkcjach. Nexat jest do bólu oryginalny. Dostaliśmy kombajn bramowy, do którego można było podczepiać różnego rodzaju moduły. Każdy z nich był unikatowy i dodatkowo miał też specjalne funkcje. Czy Nexat był wydajny? To już jest temat na dalszą część mojego tutaj wywodu, natomiast pod kątem oryginalności moim zdaniem naprawdę niewiele można zarzucić temu właśnie dodatkowi. Nexat był wyposażony w praktycznie każdą maszynę, którą można było obrobić pole od samego początku do końca. Dostaliśmy specjalne przystawki do żniw, gigantyczny zbiornik na ziarno, a także na przykład bronę talerzową, kultywator, aplikator nawozu lub na przykład aplikator też gnojowicy. Mówię o aplikatorze nawozu, myśląc tutaj o takim opryskiwaczu samojezdnym. Nie był on najbardziej wydajny, ale mimo wszystko dostaliśmy maszynę jedyną w swoim rodzaju. Dostaliśmy również bardzo ciekawy system podłączania tych wszystkich elementów do maszyn, dlatego że został on mocno usprawniony. Tak naprawdę wystarczyło podjechać tylko w okolice naszego sprzętu, wcisnąć jeden klawisz i maszyna sama już podjechała tak, żeby tylko wcisnąć klawisz Q, zapiąć odpowiedni moduł i jechać tym na pole. Sterowanie po polu wbrew pozorom wcale nie było takie złe. No ale to już jest kwestia grywalności, a o tym opowiem za chwilę. Oryginalność, bez dwóch zdań, to jest największa zaleta Nexata. Stosunek ceny do zawartości moim zdaniem jednak jest troszkę średni. Kończymy tutaj tak naprawdę chwalenie Nexata. Chyba mogę Wam już to powiedzieć. Mimo tego, że ja czekałem na ten dodatek, to było moje największe rozczarowanie Farminga 25. Po prostu. DLC Nexat rozczarował mnie po całości, mimo tego, że był to najbardziej oryginalny dodatek, jaki mogłem sobie wyobrazić zaraz po premierze 25. W każdym razie, za 10 euro ja tu będę podawał te ceny z oficjalnej strony, dlatego że wiem, że dodatki można kupować w wielu innych miejscach. Na konsoli kupujecie przez sklep konsol, jak macie PC-ta możecie kupować sobie te dodatki na Steamie, Epiku, gdziekolwiek indziej. Ja podaję tutaj bazową cenę, którą Giants publikuje na swojej stronie. Ona nawet nie jest w polskich złotych, no ale to łatwo można sobie przeliczyć, no 10 euro to w przybliżeniu 42,50. Więc jeżeli mamy, słuchajcie, 10 euro za dodatek i dostajemy tak naprawdę jedną maszynę, no bo tak naprawdę dostajemy jeden pojazd, do którego możemy podłączyć dużą część maszyn, to moim zdaniem stosunek ceny do jakości nie jest zbyt dobry. Ja wiem, że dostajemy tutaj maszynę, która potrafi zrobić wszystko.
Ale mimo wszystko maszyny, które dostaliśmy w grze, były też w tej grze bardzo, bardzo drogie. Dlatego stosunek ceny do zawartości całego dodatku oceniam na 5/10. Mimo wszystko, gdybyśmy dostali jeszcze coś więcej, to ta cena byłaby wyższa, albo gdyby Nexat kosztował nieco mniej. Tak naprawdę za 10 euro dostaliśmy Nexata, czyli ten jeden pojazd kombajn bramowy i do tego trochę różnych modułów. Fajnie, ale moim zdaniem troszkę za mało jak za 10 euro. Teraz przechodzimy do kolejnej kategorii, mianowicie do grywalności. I moim zdaniem tutaj ten dodatek to jest po prostu praktycznie katastrofa. Oceniłem to 2/10 i już wam tłumaczę dlaczego. Uważam, że Nexat Pack w ogóle nie nadaje się do Farminga 25. Nie dostaliśmy żadnej mapy od Giantsa, na której można by było naprawdę wykorzystać potencjał tego dodatku. I ja wiem, że zaraz ktoś powie, można przecież normalnie używać Nexata na kilku polach, na przykład na mapie japońskiej. Na mapie Hutan Pantai. Oczywiście, że można, bo tam jest kilka pól, na których faktycznie ten Nexat byłby w stanie sobie poradzić. Z drugiej jednak strony, sterowanie tym Nexatem w ciasnych uliczkach było problematyczne. To jest bardzo duża, długa maszyna. Dodatkowo każdy moduł, a także sam ten ciągnik bramowy był niesamowicie drogi. Żeby uprawiać pole Nexatem, trzeba było wydać kilka milionów dolarów, tych oczywiście z gry. To było bardzo dużo. Moim zdaniem ceny Nexata były nieco przesadzone, zwłaszcza ceny poszczególnych modułów, które czasami potrafiły przekroczyć wartość samego Nexata. Dodatkowo nie mieliśmy żadnej mapy, która byłaby przygotowana do tego DLC. Moim zdaniem najlepszą mapą do testowania i zabawy Nexatem jest zielonka. Naprawdę, dlatego że na zielonce bez problemu można powiększyć sobie pola, można je po prostu połączyć, co zresztą zrobiliśmy w serii z widzami i wtedy faktycznie można było troszkę się tym Nexatem pobawić. Ale przecież nie o to chodzi, żeby kupować DLC po to, żeby grać nim na mapach z modów, prawda? Jeżeli ja kupuję dodatek, to chciałbym mieć możliwość przetestowania i wykorzystania pełni jego możliwości na jakiejś mapie. Teoretycznie powstała mapa od Giantsa, co prawda w modach, ale była przecież mapa czeska, była to mapa Horse Aggravation i oczywiście jest to mapa, na której teoretycznie potencjał Nexata można było wykorzystać. Wielkie, duże pola, czyli idealne miejsce, gdzie Nexat mógłby sobie poradzić. Ale mapa Horse Aggravation jest realna. Jest do bólu realna, a to znowu oznacza, że nie jest grywalna, bo tam jest mnóstwo na przykład różnego rodzaju miejsc, gdzie nie da się przejechać. Jak mamy grać takim wielkim klocem, jeżeli on nie jest w stanie przejechać przez jakieś skrzyżowanie? Mapa, która jest w 100% realna, często jest niegrywalna. Niestety, to jest coś za coś. I mamy gospodarstwo, które teoretycznie zajmuje gigantyczną przestrzeń, ale ono się w ogóle nie nadaje do Nexatów. Więc moim zdaniem ta mapa jest po prostu słaba, żeby wykorzystać potencjał Nexata. Tak naprawdę dostaliśmy naprawdę ciekawy dodatek, który miał ogromny potencjał, ale ten potencjał został totalnie zmarnowany. Gdyby mapa Riverbend Springs miała na przykład duże pola, przynajmniej w połowie mapy oczywiście, to sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej. Można by było właśnie wykorzystać tamtego Nexata, a tak dostaliśmy do Farminga 25 przede wszystkim mapy z małymi, średnimi polami. Ale nie dostaliśmy niczego konkretnego, co byłoby grywalne i co miałoby po prostu duże pola. Dlatego moim zdaniem większość graczy po prostu nie gra Nexatem, nie dlatego, że Nexat jest totalnie beznadziejny, tylko dlatego, że nie da się go wykorzystać. Nexat ma sens na dużych mapach z modów. Ale przecież nie po to kupujemy dodatek, żeby grać nim tylko na mapach z modów, prawda? Moje odczucia, finalnie, biorąc pod uwagę wszystkie plusy, minusy, to 4/10. To jest największe rozczarowanie Farminga 25, dlatego że liczyłem naprawdę na dużo więcej. Liczyłem na to, że będzie można wykorzystać tego Nexata. Gdyby te maszyny były nieco tańsze w grze, a także gdybyśmy dostali chociaż jedną mapę, na której można wykorzystać Nexata od początku do końca, to prawdopodobnie oceniłbym ten dodatek zdecydowanie wyżej. A co myślą na ten temat zagraniczni twórcy, albo wręcz zagraniczni gracze? Jak pewnie wiecie, ja mam też kanał anglojęzyczny FS Master, więc tam też mam styczność z bardzo dużą społecznością, choćby ze Stanów Zjednoczonych czy Niemiec, czyli tych największych farmingowych rynków. I generalnie zauważyłem jedną prawidłowość. Ocena zagraniczna jest raczej mieszana. Większość twórców zwraca uwagę na fakt, że faktycznie jest to dodatek mega realistyczny. Jest bardzo oryginalny, ale nie ma nim gdzie grać. Czyli dokładnie powtarzają to, co ja mówię wam teraz właśnie w tym filmie. Niektórzy gracze, zwłaszcza zagraniczni, oceniają, że ten dodatek został tak wrzucony trochę na siłę. Tak jakby musiał być, mimo tego, że Giant zdawał sobie sprawę z tego, że gracze nie będą z niego korzystać.
Finalnie większość osób, która zakupiła Season Passa, w tamtym czasie była mocno rozczarowana, bo spodziewali się dostania czegoś zupełnie innego. Piszcie w komentarzach, co wy myślicie na temat DLC Nexat, bo jestem bardzo ciekawy też waszego zdania. A ja płynnie przechodzę do drugiego dodatku, który został wydany w drugim kwartale 2025 roku i jest to DLC Plains and Prairies Pack. Amerykański dodatek, w którym dostaliśmy sporo ciągników Versatile, a także zadebiutowała marka Ford. Co prawda tutaj Giants chwali się, jakby to były osobne modele, a tak naprawdę to jest osobna skórka tego samego modelu. Mówię na przykład o Ford 976 Versatile albo po prostu Versatile 976. To są dokładnie te same maszyny, tylko w innym malowaniu, więc troszkę Giants moim zdaniem przesadził z ilością maszyn, które zostały dodane. Mówię oczywiście o liczbie tych maszyn. Jak ja robiłem już takie pierwsze wrażenie, to też wspominałem, że moim zdaniem ta liczba jest nieco mniejsza. Ale dostaliśmy na przykład bardzo charakterystyczny ciągnik Versatile 1080 Big Roy na 8 kołach, 4-osiowy. Dostaliśmy także bardzo duży, potężny i użyteczny, trzeba to powiedzieć, Versatile Delta Track, czyli ten wielki, potężny ciągnik na gąsienicach, amerykańską ciężarówkę, a także mnóstwo innego sprzętu, który można wykorzystać na co dzień na gospodarstwie. Prawda jest taka, że pod kątem oryginalności może nie był to jakiś dodatek, który zrobił wrażenie typu wow, ale z drugiej strony też ciężko mu coś zarzucić. Moim zdaniem 6 na 10 to będzie taka uczciwa ocena, z tego względu, że jednak dostaliśmy kilka maszyn, których nigdy wcześniej nie było. Z drugiej strony dostaliśmy sporą konkurencję dla maszyn, które już istniały, więc bez tego dodatku spokojnie można sobie grać w farminga i raczej nie będzie to jakaś wielka strata. Ale znowu dostaliśmy na przykład Fendt Rogator 900, czyli taki opryskiwacz, który może być też rozrzutnikiem nawozu, a także dostaliśmy na przykład bardzo duże siewniki Wederstadt Seedhawk na przykład 84. Dostaliśmy też gigantyczne beczki do wożenia gnojówki i to też jest fajna rzecz, że dostaliśmy taki amerykański dodatek, który wiecie, jest duży, potężny, jakbym się poczuł w Teksasie, jakbym po prostu miał tutaj budować jakieś wielkie gospodarstwo, więc pod kątem oryginalności naprawdę jest dobrze. Ale z drugiej strony ani nie robi to jakiegoś wrażenia typu turbo wow, bo nie dostaliśmy czegoś super egzotycznego, ale z drugiej strony ciężko się do tego dodatku o cokolwiek przyczepić pod tym kątem. Natomiast pod kątem stosunku ceny do zawartości myślę, że tutaj ten dodatek możemy po prostu chwalić. Według Giantsa dostaliśmy 21 maszyn, a za cały dodatek trzeba było zapłacić, podobnie jak za poprzedni, 10 euro. I tutaj dostaliśmy sprzęt, który jest użyteczny w wielu kategoriach. Kilka ciągników, które są świetnie zbalansowane, tu już przechodzę troszeczkę do grywalności oczywiście. Kilka ciągników, które są świetnie zbalansowane, bo są bardzo mocne, ale z drugiej strony wolne. Z trzeciej natomiast kosztują niewiele pieniędzy. Mówię tutaj oczywiście o tych wszystkich Fordach i Versatile, ale na przykład one też mają charakterystyczny zaczep, więc nie pociągną każdej maszyny. Także jeżeli potrzebujecie na przykład specyficznego ciągnika do kultywatora, no to oczywiście świetny model i możecie kupić bardzo mocny ciągnik, na przykład o mocy 365 koni mechanicznych za w sumie niewielkie pieniądze. Świetna sprawa. Zostało to zbalansowane naprawdę bardzo dobrze. Dostaliśmy też na przykład ciekawą naczepę, bardzo dobre wozy przeładunkowe, czy właściwie jeden wóz przeładunkowy tutaj i inną naczepę, ale dostaliśmy też siewniki, dostaliśmy charakterystyczny Fendt Rogator, no i te beczki, o których też wspominałem. Generalnie dostaliśmy dużo maszyn, które można wykorzystać w bardzo wielu sytuacjach. Nie tylko na największych polach, ale także na nieco mniejszych gospodarstwach, ale oczywiście nie gospodarstwach typu malutkie gospodarstwo z Ursusem. No nie, raczej to są maszyny na średnie i duże farmy. Także stosunek ceny do zawartości moim zdaniem 9 na 10, bo tu dostaliśmy bardzo dużo maszyn za stosunkowo niewiele pieniędzy. Natomiast co do grywalności sytuacja jest troszeczkę inna. Tak naprawdę ciężko zarzucić temu dodatkowi problemów z grywalnością. Większość maszyn może być wykorzystana w bardzo wielu sytuacjach, m.in. na mapie Riverbend Springs. Uważam, że naprawdę duża część maszyn z tego dodatku świetnie pasuje właśnie do tej mapy. Z drugiej strony na przykład dostaliśmy wręcz gigantyczne siewniki, albo na przykład ogromne beczki. Moim zdaniem mapa Riverbend Springs do tego się już nie nadaje, ponieważ jest to mapa raczej ze średnimi polami, a te maszyny, które dostaliśmy, są po prostu zbyt duże. Ciężko manewrować siewnikiem, którym można zasiać dane pole przejeżdżając tam i z powrotem. Jeszcze na Riverbend Springs mamy dużą ilość na przykład drzew dookoła, więc osobiście uważam, że pod kątem grywalności jest dobrze, ale nie jest rewelacyjnie. Uważam, że 7 na 10 to jest uczciwa ocena. Ciągniki na przykład, które naprawdę potrafią
zrobić kawał dobrej roboty, to jest ogromny plus. Ale z drugiej strony mamy taki case, taki problem troszkę poprzedniego dodatku, czyli Nexata. Znowu dostaliśmy dużo dużych maszyn, których nie ma tak naprawdę gdzie wykorzystać na podstawowych mapach. Ale z drugiej strony na przykład ludzie z zagranicy, szczególnie z Ameryki, zwracali uwagę na to, że no przecież możemy sobie pograć na mapach z modów i generalnie odbiór tego dodatku był raczej pozytywny. Tylko tutaj muszę znowu rozdzielić Amerykę i Europę. Bo w Ameryce odbiór tego dodatku był wręcz ekstremalnie pozytywny. Oni byli mega zachwyceni tym, że mogą dostać właśnie amerykańskie maszyny i tak dalej. No ale trudno się dziwić. Jeżeli Giants robi polski dodatek, to podejrzewam, że większość nawet najzagorzalszych krytyków farminga będzie z czegoś zadowolona. Tak jak było zresztą z Zielonką. Tak tutaj, gdy tylko Amerykańcy dostali swój dodatek, to byli wręcz w niebo wzięci. Ciężko było wysłuchać głosy krytyki na amerykańskim YouTubie, zarówno od twórców, jak i od widzów. Z drugiej strony w Europie, w Niemczech już ten zachwyt nie był aż taki widoczny, dlatego że wiele osób zwracało uwagę, no dobra, naprawdę to są fajne maszyny, naprawdę to jest ciekawy sprzęt, ale gdzie tym grać? No co, na europejskiej mapie, na Zielonce? No znowu Zielonka okazała się chyba najlepszą mapą do tego typu sprzętów. Bo na Zielonce można po prostu połączyć sobie pola w większe. Także finalnie ocena zagraniczna jest raczej pozytywna, ale weźcie pod uwagę fakt, że w Ameryce było to dużo bardziej pozytywnie, a w Europie było to tak raczej stonowanie. Raczej ludzie byli zadowoleni, choćby ze względu na to, że cena tego dodatku nie była zbyt wysoka, ale nie było tutaj takiego hura optymizmu. Jaka jest moja ocena? Moja ocena to jest 6 na 10, ponieważ ten dodatek ani nie wzbudził we mnie jakiejś takiej wielkiej sympatii, ale z drugiej strony absolutnie nie mam się do niego o co wiele czepiać. To jest taki dodatek, który fajnie, że jest. Mamy nowe maszyny, które możemy sobie wykorzystać w różnych sytuacjach i jak na przykład robię jakąś serię, gdzie mam możliwość wykorzystania dużego siewnika, to fajnie, że mam coś w dodatku, w DLC, a nie muszę szukać czegoś w modach i zastanawiać się, czy to będzie działać, czy niekoniecznie. Więc jest to jak najbardziej ocena pozytywna. Czy ja bym ten dodatek polecił? Tak, ale tylko dla osób, które na przykład lubią grać na dużych mapach. Albo na mapach z modów, bo tam faktycznie można wykorzystać potencjał tego dodatku. Ale jeżeli lubicie grać na mapach z małymi albo średnimi polami, to ja bym się 2 razy zastanowił, czy chcę ten dodatek kupować. Tyle na temat dodatku Plains and Prairies Pack. Teraz czas na trzeci dodatek, który bardzo mocno namieszał w Farmingu 25. Mercedes-Benz Trucks Pack. Tak się on nazywa. Mercedes-Benz Trucks Pack jest to dodatek, w którym nie zgadniecie, co dostaliśmy? Mercedesa. Dostaliśmy ciągniki, ciężarówki rolnicze, czyli Mercedesa Unimoga. Dostaliśmy oczywiście ciągniki siodłowe w kilku wersjach. Dostaliśmy też ciągnik siodłowy, który może załadować kontener. Ja wtedy powiedziałem, że jest to całkowita nowość w farmingu. Zapomniałem jednak o jednej bardzo istotnej rzeczy, mianowicie w poprzednich farmingach, nie chcę wam skłamać dokładnie w którym, bo to był chyba 13 albo 15, chyba w 15 to było, albo w 13 właśnie był dodatek IT Runner i tam już były właśnie kontenery. Ale mniejsza z tymi kontenerami, to naprawdę jest ciekawa mechanika. No i teraz przejdźmy do oryginalności, żeby tak zachować jakąś strukturę tego odcinka. Uważam, że DLC Mercedes był na swój sposób oryginalny. Dostaliśmy przede wszystkim Unimoga, który miał swoje takie unikatowe funkcje. Dostaliśmy też ekstremalnie ciekawe ciągniki Mercedesa, które są stare. Stare ciągniki to jest jednak duży problem w farmingu, ponieważ twórcy gry, Giants, chciałby dodawać stare ciągniki, ale weźcie pod uwagę fakt, że dzisiaj farming jest platformą reklamową dla producentów maszyn. I jeżeli na przykład producent maszyn, powiedzmy, wymyślam, taki Fendt, chce pokazać na przykład jakieś swoje ciągniki, no to dostaje ileś miejsc, no i każdy chce pokazywać swoje najnowsze sprzęty, no to jest normalne, no. Jak idziecie do salonu Skody, to nie zobaczycie tam reklamy Fabii sprzed 20 lat, tylko zobaczycie tam reklamę Fabii, którą możecie kupić za 5 minut. Dokładnie tak samo jest w farmingu, dlatego mamy bardzo duży deficyt starych maszyn. No ale na szczęście DLC Mercedes-Benz przyniósł nam kilka traktorów, które naprawdę są starsze. I wyglądają świetnie. I dodatkowo obsługują jeszcze moda Interactive Control, więc możemy sobie pootwierać tam drzwi, okna i tak dalej, no ale to już jest kwestia moda, dodatek. DLC Mercedes-Benz przyniósł nam jeszcze jedną bardzo ciekawą funkcję, mianowicie cyfrowe lusterka wsteczne w środku, albo inaczej mówiąc kamerę cofania. Wreszcie mamy działające kamery w środku, co prawda nie w każdej maszynie, ale na przykład w Unimogu coś takiego się pojawiło, a teraz jeżeli macie DLC Mercedes-Benz,
to będziecie mogli mieć te kamery też w innych maszynach. Na przykład jedna maszyna do kopania warzyw, z tego co pamiętam, już taką funkcję ma. Nexat również, z tego co pamiętam, też już właśnie działał w ten sposób. Nie chcę zmyślać tutaj w tym momencie, bo sprawdzałem to w jednym shortcie, z tego co pamiętam, natomiast faktycznie w pojedynczych maszynach zaczyna się to pojawiać i musicie mieć DLC Mercedes, aby ta funkcja u Was działała. Więc pod kątem oryginalności wymieniłem tutaj plusy, natomiast z drugiej strony to wciąż jest tylko traktor, to wciąż jest tylko ciężarówka, to wciąż są tylko kontenery, które w modach możemy mieć, więc jak najbardziej da się to DLC zastąpić normalnymi modami. 7/10. Będzie uczciwie. Jest dużo fajnych rzeczy, ale mimo wszystko brakuje mi czegoś takiego, co było na przykład w Nexacie, czyli brakuje mi jakiejś takiej maszyny, której nigdy wcześniej na przykład w farmingu by nie było. No to w takim razie wiemy już, że Mercedes jest raczej dość oryginalny, ale bez przesady. Z drugiej strony pytanie jak cena, ponieważ był to dodatek drogi. $13, a wcale nie dostaliśmy jakoś bardzo dużo sprzętu, bo dostaliśmy mniej maszyn niż chociażby we wcześniej wspomnianym DLC Plains and Prairies Pack. 17 maszyn i narzędzi. To jest raczej stosunkowo mało, bo tutaj cena za jedno narzędzie wychodzi naprawdę wysoka. Osobiście uważam, że cena tego dodatku była zdecydowanie zbyt wysoka. Ten dodatek moim zdaniem powinien kosztować z 8 euro, bo jednak dostaliśmy sporo mniej niż w poprzednich dodatkach. Czy to pod kątem oryginalności, czy pod kątem ilości maszyn, no tutaj jednak w przypadku Mercedesa dostaliśmy zdecydowanie mniej, a cena wyższa. Dlatego stosunek ceny do zawartości moim zdaniem to jest 3/10. No ale przejdźmy do grywalności, bo akurat uważam, że Mercedes DLC po prostu deklasuje konkurencję. Naprawdę pod kątem grywalności jest bardzo dobrze. Każda maszyna jest na swój sposób użyteczna. Te ciągniki, które dostaliśmy, 4 bazowe, są bardzo dobre, ponieważ kosztują niezbyt duże pieniądze, a też na przykład mają fajne możliwości. Mają przedni TUS, możemy pracować nimi w miarę wydajny sposób, są po prostu tanie i mocne. Niektóre, bo niektóre są bardzo słabe, na przykład pierwszy bazowy może mieć maksymalną moc rzędu 85 koni mechanicznych, ale z drugiej strony jest tani. Drugi to 110 koni mechanicznych, trzeci 150, czwarty 180, ale 180 koni mechanicznych to już jest w zupełności wystarczająca moc na takie małe i średnie gospodarstwo. Zresztą jeden z tych Mercedesów pojawił mi się przecież w serii realnej granej od zera na poziomie trudnym i uważam, że akurat do takiego gospodarstwa pasuje ten ciągnik bardzo dobrze. A jest tani. Pod kątem grywalności dostaliśmy również m.in. ciężarówki rolnicze, jakim jest Mercedes Unimog w 2 wersjach. Starszy Unimog, ten legendarny, i młodszy Unimog, który trochę mi przypomina Fiata Multiple, no ale wiecie, to jest tylko kwestia gustu. Dodatkowo dostaliśmy ciężarówki, no standardowe ciężarówki raczej nie będą się niczym wyróżniać, no bo wiecie, macie ciężarówkę, macie ciągnik siodłowy, dajecie naczepę i jedziecie, no i tyle. Ale kwestia tych kontenerów też jest bardzo ciekawa, dlatego że mamy tutaj 4 rodzaje kontenerów, które możemy sobie do tego podłączyć, do naszego podwozia możemy sobie podłączyć. No i tak naprawdę możemy zrobić z tego wanienkę, inny kontener, tak, parę fajnych rzeczy można tutaj zasymulować, więc pod kątem grywalności wszystko działa bardzo dobrze. No i oczywiście dostaliśmy jeszcze ładowacz czołowy, który też jest montowany do tyłu jednego z kilku naszych ciągników Mercedesa. Pod kątem grywalności jest naprawdę dobrze. Jeszcze kamera cofania robi naprawdę robotę, ponieważ wreszcie mamy funkcję, na którą gracze czekali naprawdę od wielu lat. Dlatego ja uważam, że 9/10 to będzie naprawdę dobra ocena. A jak DLC zostało odebrane za granicą? No myślę, że tutaj tak naprawdę trzeba tylko to DLC pochwalić, dlatego że zarówno w Ameryce, zarówno w Niemczech, jak i na innych rynkach DLC zostało odebrane ekstremalnie pozytywnie. Dodanie Mercedesa do Farminga 25 zostało odebrane przez graczy na całym świecie bardzo pozytywnie. YouTuberzy wypowiadali się właśnie w sposób raczej tylko i wyłącznie dobry na temat tego DLC i wcale się nie dziwię, bo to był po prostu dobry, solidny dodatek, który przyniósł nam nowe maszyny, trochę nowych funkcji, bardzo dobrze zbalansowane ciągniki, unimogi, które mogą pełnić rolę zarówno ciężarówki, jak i normalnego ciągnika, bo mają na przykład przedni tylny TUS, więc wiecie, macie ciężarówkę, którą możecie wjechać na pole i skosić trawę. Także bardzo fajna rzecz. Ale jedyna rzecz, której mi tutaj tak troszkę brakuje, to jest brak jakiegoś auta osobowego. Po prostu, jakbyśmy dostali jakąś C-klasę, E-klasę, S-klasę, obojętnie, już nawet jakiegoś SUV-a GLC czy cokolwiek takiego, to naprawdę uważam, że ten dodatek byłby wtedy po prostu idealny. Skoro mamy Skodę, skoro możemy mieć Kodiaka, mamy teraz Octavię w DLC, które za chwilę będę omawiał, to naprawdę uważam, że można by było spróbować dodać chociaż jedno auto Mercedesa. Uważam, że gracze wtedy byliby dużo bardziej zadowoleni, mimo tego, że DLC zebrało bardzo pozytywny feedback. Moja ocena
9 na 10. Generalnie jest to dodatek, który mi się bardzo podobał, który wykorzystuję, no i który po prostu sprawia mi frajdę grając na co dzień. Można grać z tym dodatkiem dosłownie wszędzie. Pod kątem uniwersalności on sprawdza się na każdej mapie, zarówno od tych malutkich po największe. I takie dodatki po prostu powinny też od czasu do czasu się pojawiać w farmingu. Nie są to dodatki przeznaczone na jeden typ konkretny grania, tylko po prostu każdy znajdzie w nim coś dla siebie. Jedyne, co mi się tak naprawdę nie podoba, oprócz tego, że nie dostaliśmy osobówki, to cena. Bo 13 euro za ten dodatek to jest jednak moim zdaniem o kilka euro za dużo. No i na koniec przejdźmy do DLC Highlands Fishing. Nie oceniałem tego DLC jeszcze pod kątem recenzji, nie mówiłem nic na ten temat, więc myślę, że trzeba teraz wreszcie to zrobić. 38 nowych przedmiotów, tak Giants się tutaj chwali, ale prawdę mówiąc nie wiem jak on to liczył. 38 nowych przedmiotów, mamy tutaj oczywiście do dyspozycji maszyny, mamy pojazdy, ale mamy też budynki. Jak sobie wejdziemy na stronę Giantsa, to te 38 nowych przedmiotów uwzględnia nie tylko traktory, nie tylko jakieś kłady, samochody czy maszyny do cebuli, przyczepy, maszyny do ciągnika, tylko jeszcze, słuchajcie, budynki. No to w takim razie, dlaczego nie dodali tutaj płotów? Dlaczego nie dodali tutaj ozdób? Przecież to jest coś akurat, czym Giants powinien się pochwalić. Bo prawdę mówiąc, płoty i ozdoby to jest jedna z najmocniejszych rzeczy właśnie tego dodatku. No ale po kolei. Pod kątem oryginalności uważam, że nie da się temu dodatkowi niczego zarzucić. Po prostu. To jest dodatek pod kątem oryginalności, którego nigdy wcześniej nie mieliśmy w farmingu. Nigdy wcześniej nie mieliśmy żadnej brytyjskiej mapy, czytaj szkockiej. Nigdy wcześniej nie mieliśmy możliwości pływania łódkami. Takiej wiecie, że pływamy i sobie i kontrolujemy tą łódkę. Nie mieliśmy rybołówstwa, nie mieliśmy cebuli. Chociaż akurat pod kątem cebuli to mogliby się bardziej postarać i wcześniej ją dodać, ale to już szczegół. Uważam, że pod kątem oryginalności i tego, jak to DLC wygląda, to naprawdę jest 10 na 10. To jest chyba jedyna dziesiątka, którą dzisiaj tutaj dam, bo naprawdę ciężko się o cokolwiek przyczepić do tej mapy pod kątem oryginalności. Mapa została wykonana przepięknie, z genialną wręcz dbałością o szczegóły. Gdy tylko ładuję się na mapę Kinloch, ja od razu wiem, że jestem w Szkocji. Spędziłem wiele godzin w mapach Google'a, by sprawdzić, czy faktycznie Szkocja tak wygląda. Zapytałem was, widzów, którzy byli w Szkocji wielokrotnie i potwierdziliście mi, że faktycznie mapa jest odwzorowana wręcz rewelacyjnie. Giants wreszcie zrobił mapę, gdzie mamy gigantyczną dbałość o detale. To nie jest mapa zrobiona na 30%, tylko faktycznie mamy mapę, na której czujemy się, jakbyśmy byli w zupełnie innym świecie. Pod kątem oryginalności brawo. Ale pod kątem optymalizacji, no tutaj już moim zdaniem braw takich nie będzie. Wyjątkowo przejdę teraz do grywalności, bo skoro już oceniam tę mapę, to warto by było o niej wspomnieć też kilka takich gorzkich słów. Mimo tego, że mapa jest przepiękna, mimo tego, że ma śliczne drzewa, to ja osobiście uważam, że samo DLC jest grywalne tylko dobrze. A wiecie dlaczego? Dlatego, że ta mapa jest słabo zoptymalizowana. Gdy ja ładuję się na mapę Kinloch, to mam 30 FPS-ów czasami. Podczas gdy ładuję się za chwilę później na przykład na, nie wiem, Polanki i dowolną inną mapę od Giantsa, czy na jakąś mapę, nie wiem, na Lipinki na przykład, Cybuchowo, czy cokolwiek innego, co tam nagrywałem ostatnio, ja mam 90. A tutaj mam 30. Ja muszę czasami wyłączyć farminga, zrestartować komputer, wyłączyć to wszystko, włączyć od nowa i dopiero wtedy mam 90. Nie wiem z czego to wynika, ale naprawdę ta mapa jest zoptymalizowana tragicznie, bo bardzo często, gdy ładuję się na tą mapę, to po prostu FPS-y nie pozwalają mi niczego nagrać. Naprawdę. Jak piękna jest ta mapa, tak uważam, że jest po prostu bardzo źle zoptymalizowana. Wiem, że Giants chciał napchać wielu rzeczy, ale wydaje mi się, że lepiej by było jednak, gdyby napchali mniej dodatków, ale gdyby ta mapa za każdym razem miała przyzwoite FPS-y. Gdyby ona miała 70 zamiast 90, nie byłoby problemu. Ale gdy ja na każdej mapie mam 90, a tutaj nagle odpalam mapę Kinloch i ładuje mi się i mam 30, no to jest coś nie tak. Tak samo ładowanie mapy Kinloch trwa ekstremalnie długo, około 4 razy dłużej niż każda inna mapa, którą mam w Farmingu 25, a testowałem ich już kilkadziesiąt. Skoro już tak punktuję to DLC, to warto by było wspomnieć jeszcze o kilku rzeczach. Dostaliśmy ryby. Genialna sprawa, no w końcu sam chciałem rybołówstwo w Farmingu. Nie będę się oszukiwał, grałem na No Man's Land i mówiłem wam o tym w Farmingu 22, że chcę mieć rybołówstwo w przyszłości. Dostałem i jestem z niego bardzo zadowolony, ale dlaczego nie możemy na przykład mieć farmy rybnej na innych mapach?
Dlaczego na przykład na innych mapach mogę mieć tylko i wyłącznie tą malutką wylęgarnię, a potem malutkie stawy? Dlaczego na innych mapach nie mogę normalnie kupić sobie łódki, motorówki, czy tego statku, który wozi na przykład te palety śmieszne? Przecież mamy mapę Hutan Pantai, tam jest wybudowany port. Tam jest port, który jest 20 razy lepszy od tego portu w Szkocji. Mimo tego, że port w Szkocji jest naprawdę bardzo dobry, to na mapie Hutan Pantai, słuchajcie, mamy idealne warunki do tego, żeby mieć tam rybołówstwo. I co? I powiedziałbym coś, ale nie chcę używać brzydkich słów w dzisiejszym filmie. Chcę, żeby ta recenzja była merytoryczna, żebyście wiedzieli, co po prostu myślę na temat tego dodatku. I naprawdę dostaliśmy świetnie przygotowaną cebulę. Naprawdę świetnie, dlatego że mamy cebulę, która jest wreszcie dobrze zbalansowaną uprawą, która jest ciekawą uprawą, która ma oryginalne maszyny, która ma oryginalne fabryki i oryginalne produkty. Naprawdę, czego chcieć więcej? Mamy uprawę idealną. Mamy uprawę, którą warto robić, którą warto przetestować. I ona działa na każdej mapie. Oprócz tego, że cebula na przykład, nie wiedzieć czemu, na przykład czasami ma też teksturę 2D. No ale to już jest taki, powiedziałem, szczegół wizualny. Gdyby Giant zrobił teksturę 3D, prawdopodobnie mapa wyglądałaby jeszcze gorzej, miałaby jeszcze mniej FPS-ów, więc może to i dobrze, że zrobili teksturę 2D. Odpuszczam, nie będę się tego czepiał. Po prostu. Tak samo na przykład drobnym niedopracowaniem uważam, że jest fakt, że dostaliśmy Skodę Octavię, fajnie, ale dlaczego ta kierownica nie jest z prawej strony? Przecież mamy Skodę, mamy autko, jesteśmy na Wyspach Brytyjskich, mamy ruch lewostronny i mamy taką niespodziankę. Generalnie mam wrażenie, że ta mapa ma bardzo dużo smaczków, ale jeszcze więcej takich drobnych niedociągnięć. Liczę na to, że w przyszłości Giants jednak udostępni możliwość na przykład pływania łódkami po innej mapie bez problemu. Wiecie, da się to zrobić, no trzeba troszkę pokombinować, zrobiłem shortsa nawet na ten temat, jak można sobie to usprawnić, jak można mieć łódkę na każdej mapie, no ale to nie o to chodzi, żeby kombinować w plikach gry, tylko żeby można było po prostu sobie pograć gdzieś. Ja chcę sobie łódką popływać na Riverbend Springs i nie mogę. Tylko muszę kombinować, tylko muszę zastanawiać się, które pliki podmienić, co tam podmienić w save'ie, żeby to wszystko działało. Także pod kątem grywalności moim zdaniem jest 7/10, bo jest dobrze, jest naprawdę śliczna nowa mapa. Bałem się, czy nowa mapa na przykład nie będzie utrudniać gry z tymi wszystkimi płotami. No bo wiecie, mamy Szkocję, mamy tutaj płoty, mamy płoty kamienne, mamy też żywopłoty i bałem się, że to będzie utrudniać rozgrywkę, a jednak nie. Jednak nie, naprawdę bez problemu da się grać na tej mapie i to jest najlepiej przemyślana moim zdaniem mapa od Giantsa w historii. Ja powiem więcej, to jest najpiękniejsza wizualnie mapa, która przebija w tym momencie Erlengrad. Ta mapa jest śliczna, ta mapa jest piękna, ta mapa ma genialne nowe drzewa, ta mapa ma śliczne świerki, śliczne kasztanowce i genialne dęby. I co z tego, skoro my tych drzew nie możemy wykorzystać na innych mapach? Dlaczego? Dlaczego te piękne drzewa są tylko i wyłącznie na mapie Kinlek? Dostaliśmy nowe zwierzęta, dostaliśmy nowe krowy, ale to jest bardziej taka ciekawostka, bo po pierwsze mało kto hoduje krowy po to, żeby mieć krowy mięsne, ale z drugiej strony mamy te kudłate krowy, które są świetną ozdobą gospodarstwa, więc to jest kolejny bardzo fajny detal. Dostaliśmy też, w związku z tym, że dostaliśmy DLC, dostaliśmy chwilkę wcześniej też rodzaje psów, kilka razy, ale to akurat nie jest kwestia DLC, tylko bardziej przygotowania właśnie pod ten dodatek. Ogólnie rzecz biorąc, mam takie wrażenie, jak patrzę i gram sobie na ten DLC Highlands Fishing, że jest to taki dodatek troszkę kontrastowy. Bo z jednej strony mamy mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo rzeczy, z których powinniśmy się cieszyć. Które są zrobione dobrze, które są dopracowane, które są nowe, które przyciągają graczy. Ale z drugiej strony na przykład chcę sobie wykorzystać DLC Highlands Fishing na moim save'ie na innej mapie i nie mam drzew. I na przykład nie mogę sobie pływać łódką po innej mapie. No dla mnie to jest absurd. Tak nie powinno to wyglądać. Dlatego grywalność całego dodatku oceniam 7/10. Zanim jeszcze opowiem o moich odczuciach, tak zanim dokończę ten temat, to jeszcze muszę powiedzieć coś na temat stosunku ceny do zawartości, bo pominąłem ten fragment. 30 euro kosztuje ten dodatek jako bazowa cena i to jest stosunkowo dużo. To jest naprawdę dużo. Uważam, że ten dodatek za 30 euro to nie jest mało. Mało kto może sobie na niego pozwolić, bo jednak nie oszukujmy się, 30 euro to jest spora kwota. Wiadomo, że po uwzględnieniu inflacji, po uwzględnieniu tego, jakie mamy różnice kursowe, to i tak ten dodatek jest tańszy na przykład od tego, co mieliśmy, czy to w Farmingu 19, czy w Farmingu 22. No nie oszukujmy się, teraz te 30 euro to wcale nie jest tak dużo jak 20 euro kilka lat temu, ale mimo wszystko ja bym ten dodatek wycenił na 24,99 i uważam, że wtedy to by była taka najbardziej uczciwa cena do tego, co dostaliśmy. A co dostaliśmy? No, trochę traktorów, kłady, raczej nikomu niepotrzebne, Skodę Octavię, która chyba zrobiła więcej zamieszania niż się ktokolwiek tego spodziewał.
Dostaliśmy też traktory JCB, które przecież były w poprzednich farmingach, bo przecież mieliśmy JCB Fast Tracka normalnie za darmo, w podstawce. Teraz trzeba było za to zapłacić. Tu gracze akurat tego nie lubią. Jeżeli coś w poprzednim farmingu jest za darmo, a w kolejnym trzeba za to płacić, to bardzo często widzę w komentarzach, że po prostu Giants chce zarobić na czymś 2 bądź 3 razy. I ja też nie rozumiem do końca tej polityki, że na przykład w poprzednim farmingu Fast Track był za darmo, a teraz nagle trzeba za niego sobie zapłacić dodatkowo. Dlatego zgadzam się troszkę z tym, że tutaj Giants sprzedał nam coś tak naprawdę 2 razy. I to nie jest moje zdanie, tylko to jest zdanie wasze, to jest zdanie przede wszystkim ludzi z zagranicy. To nie jest tak, że ludzie z zagranicy chętnie płacą drugi raz w dodatku za to, co mieli w poprzednim farmingu. Nie, wcale to tak nie wygląda. Dostaliśmy również w tym dodatku w DLC Highlands Fishing sporo takiego sprzętu, powiedziałbym, na mniejsze gospodarstwa. Wreszcie dostaliśmy coś na mniejsze gospodarstwa, coś co można wykorzystać także na innych mapach, m.in. przyczepki marki Banning. Dostaliśmy genialny siewnik Wedderstad Proceed, który jest w stanie siać dosłownie wszystko. On może być siewnikiem punktowym, ale też siewnikiem klasycznym. Mamy też na przykład prasy od marki Class, ale wydaje mi się, że to też są prasy, które już wcześniej w farmingu gdzieś były. No i oczywiście wszystkie maszyny do tego, żeby sobie uprawiać cebulę. Wszystko fajnie, tylko że Grimme Varitron też już był w farmingu, co prawda poprzednia generacja, ale w poprzednich farmingach chyba w 19 Grimme Varitron był normalnie w podstawce gry. A teraz trzeba za niego zapłacić. Ja wiem, że ma nową funkcję. No ale kurde, skoro Varitron był w podstawce farminga, to szkoda, że nie ma go teraz. Idąc dalej, dostaliśmy też dość dużą ilość różnych budynków i to jest bardzo duży plus tego właśnie dodatku, ale budynki znowu z jednej strony są bardzo pasujące do klimatu Szkocji, z drugiej strony na przykład są gigantyczne. Czyli znowu mamy ukłon w stronę największych gospodarstw, w stronę tych, którzy grają na największych farmach. Myślę, że fajnie. Chyba każdy lubi grać sobie czasami na takim większym gospodarstwie. Natomiast Giants w ogóle nie wspomina tutaj o płotach, o ozdobach, o roślinach. Ja też ubolewam nad tym, że nie wszystkie te obiekty są do wykorzystania na wszystkich mapach. No kurde, dlaczego? Dlaczego mogę postawić sobie piękny domek na przykład na mapie Kinlek, ale na mojej mapie na Lipinkach już nie? Tego nie rozumiem. Dlatego, mimo tego, że Giants dodał bardzo dużo ciekawych, naprawdę ciekawych ozdób, ciekawych budynków, ciekawych obiektów, fabryk, to mimo wszystko uważam, że powinien się tym jakoś troszkę lepiej pochwalić i moim zdaniem ocena 7/10 jest tutaj adekwatna, bo jednak ten dodatek mógł być minimalnie tańszy. No ale przejdźmy teraz już do moich odczuć, a także oceny zagranicznej. Generalnie ten dodatek za granicą został odebrany bardzo pozytywnie. Zarówno w Stanach, jak i w Europie. Naprawdę ludzie bardzo chwalili ten dodatek. Nawet w Polsce, jak patrzyłem tutaj na wasze komentarze, jak zrobiłem ankietę, raczej większości osób ten dodatek po prostu się podobał. Dostaliśmy nową piękną mapę, dostaliśmy mnóstwo nowego sprzętu, nowe funkcje, nowe możliwości, nowe zwierzęta, nowe uprawy. Ryby, które są produkcją, a nie hodowlą z punktu widzenia technicznego w farmingu. Jest trochę takich niedociągnięć i ja osobiście uważam, zastanawiałem się, czy 8/10 byłoby odpowiednią oceną. No bo z jednej strony tak, z jednej strony mamy gigantyczną ilość zalet, ale z drugiej strony mamy dużą ilość takich drobnych niedociągnięć. Na przykład ryby, które są formalnie produkcją, a nie hodowlą. I wiele innych rzeczy, które przecież wymieniłem już też w tym odcinku. Dlatego ja osobiście uważam, że 7/10 będzie odpowiednią oceną tego dodatku. Jest naprawdę dobrze. Ale jak to mówią, chyba dupy nie urywa. Tak mi się wydaje. Po prostu, jest dobrze. Ale mimo wszystko mnie najbardziej podobał się jak dotąd Mercedes-Benz. To był dodatek, do którego z przyjemnością wracam, który jest wykorzystywany przeze mnie bez mała non-stop. Highlands Fishing oczywiście też będzie, bo jest wiele funkcji, które mi się mega podoba i będę wykorzystywał je na innych save'ach. Szkoda, że nie wszystkie można wykorzystać, bo bardzo bym chciał mieć drzewa na przykład gdzieś indziej. Bardzo bym chciał na przykład móc pływać sobie legalnie łódką bez problemu, a tak się nie da teraz. Ale myślę, że może Giant coś jeszcze z tym zrobi. Na razie znacie moje zdanie. Czy warto kupować dodatki? Tak naprawdę to wszystko zależy od was. Czy zawartość tego dodatku was interesuje? Możecie kupić wszystkie dodatki razem w Season Passie, bo możecie nadal kupować tylko Season Passa, nawet z mojego linku. Wtedy dzięki temu wspieracie mój kanał bez ponoszenia dodatkowych kosztów. Natomiast bądźcie świadomi tego, że najbardziej korzystnie można kupić dodatek Highlands Fishing, bo skoro jeszcze o nim mówię, po prostu kupując Highlands Fishing Edition Farming Simulator 25, czyli jeżeli nie macie jeszcze farminga, to możecie kupić taką właśnie edycję i jesteście w stanie kupić podstawkę z DLC Highlands Fishing w cenie podstawki rok temu. Po prostu tak to działa. Piszcie w komentarzach, co wy myślicie na temat tych dodatków.
Czy one są bardzo dobre, czy niekoniecznie? Ja teraz wspomnę jeszcze o jednej rzeczy. Czy cały Season Pass był rozczarowaniem? Osobiście uważam, że nie. Osobiście uważam, że Season Pass był jak najbardziej w porządku, ponieważ płaciliśmy nie aż takie pieniądze za Season Passa, za te wszystkie dodatki razem wzięte. Zwróćcie uwagę na to, że Season Pass na 2025 rok kosztował 35 euro, a samo DLC Highlands Fishing 30. Więc Season Pass był bardzo dobrą opcją, albo właściwie nadal jest bardzo dobrą opcją, żeby kupić te wszystkie dodatki naraz. Tak naprawdę, jeżeli chcecie kupić dwa dodatki, czyli Highlands Fishing i dowolny jakiś inny, to bardziej się Wam opłaca kupić Season Passa niż dwa dodatki osobno. Po prostu. Więc Season Pass nie był rozczarowaniem. Season Pass do Farminga 22, ten pierwszy Season Pass, moim zdaniem był. Natomiast tym razem uważam, że dostaliśmy naprawdę dużo za niezbyt aż takie duże pieniądze, ale tylko wtedy, jeżeli kupiliście tego Season Passa po prostu w całości. Bo jeżeli kupować DLC pojedynczo, no to ocenę macie wcześniej. Natomiast jeżeli kupowaliśmy to wszystko w pakiecie, no to jednak dostaliśmy dużo zawartości za dużo mniejsze pieniądze.